Il était une fois, niché dans une petite vallée où les collines ressemblaient à de gros coussins verts, un village si calme qu'on l'appelait le village câlin. Toutes les maisons y étaient peintes de couleurs douces, jaune vanille, rose guimauve et bleu ciel après la pluie. Dans ce village vivait une jeune bergère nommée Amélia. Amélia n'avait pas de bêtes féroces ou de dragons à affronter. Sa seule tâche était de prendre soin de son troupeau de moutons, mais pas n'importe quel mouton. Ceux d'Amélia étaient spéciaux. Ils s'appelaient les moutons rêveurs. Le plus grand des moutons rêveurs s'appelait Flouf. Il était si gros et si blanc que lorsqu'il s'allongeait pour dormir, il ressemblait à un petit nuage tombé du ciel. Flouf avait une particularité magique. Ses laines ne servaient pas à faire des pulls, mais à tricoter des rêves douillets. Chaque soir, quand le soleil se retirait derrière les montagnes, les enfants du village câlin avaient du mal à trouver le sommeil. Non pas qu'ils avaient peur, mais parce que leur esprit était encore trop rempli du plaisir de la journée. Un soir, alors qu'Amélia ramenait Flouf et les autres moutons dans l'enclos, elle remarqua qu'il manquait quelque chose. « Flouf, mon ami, as-tu vu ta petite cloche ?» demanda Amélia en caressant son museau. Flouf baissa la tête tristement. Sa cloche n'était pas n'importe quelle cloche. C'était la cloche carillonnante du silence. Lorsque Flouf la pointait, le tintement magique aidait à murmurer les rêves douillets aux oreilles des enfants. Sans elle, les rêves douillets restaient coincés dans la laine de Flouf. « Nous devons la retrouver, Flouf !» décida Amélia. « Sans les rêves douillets, les petits du village câlin vont gigoter toute la nuit. » Amélia alluma sa petite lanterne et retourna dans le pré. Le pré était grand et herbeux. Les grillons chantaient une berceuse, mais Amélia ne pouvait pas dormir avant d'avoir aidé ses amis. Elle se dit « La cloche de Flouf est petite, mais sa magie est forte. Elle doit briller d'une lumière douce. » Elle se mit à chercher dans l'herbe, le cœur plein d'espoir. Après une longue recherche près du grand chêne, elle vit quelque chose. Non, ce n'était pas la cloche. C'était une petite famille de coccinelles endormies sous une feuille. Amélia leur sourit et continua. Finalement, Amélia leva les yeux vers la cime du grand chêne. Elle y vit Hector, un vieux hibou avec des lunettes de lune sur le nez. Hector était le meilleur observateur du village câlin. « Bonsoir Hector » murmura Amélia. « Auriez-vous vu la petite cloche carillonnante de Flouf ?» Hector cligna lentement des yeux, ce qui prenait environ une seconde. « Ouh, la cloche qui fait dormir, n'est-ce pas ?» Il hocha la tête. « Ouh, je crois qu'elle est tombée près de la grande pierre ronde, là où les enfants ont joué à chat cet après-midi. Elle est coincée sous la racine du buisson de mûre. » Amélia le remercia chaleureusement et se précipita vers la grande pierre. Le buisson de mûre avait de minuscules épines, mais Amélia faisait très attention. Elle glissa sa main doucement sous la racine tordue et « ting !» Elle sentit la petite cloche. Elle était en laiton brillant et gravée de petits nuages. Sa poignée était faite de bois de saule, lisse et doux au toucher. Amélia revint à l'enclos en courant. Flouf, qui l'attendait patiemment, inclina la tête. Amélia attacha la petite cloche autour de son cou. Ding-a-ling! Un son si doux, si léger, qu'on aurait dit un minuscule ruisseau chantant. Aussitôt, Flouf se mit à se secouer joyeusement. De sa laine soyeuse s'échappèrent des rêves douillets. Ils ne ressemblaient pas à des nuages ou à de la fumée, mais à des petites bulles de savon coloré, flottant dans l'air. Ces bulles s'envolèrent au-dessus du village câlin. Une bulle rose vola vers la maison de la petite Clara. À l'intérieur du rêve, Clara voyait flotter un croissant de lune fait de miel. Une bulle verte se dirigea vers la chambre du petit Arthur. Son rêve douillat le transportait dans un jardin où toutes les fleurs chantaient sa chanson préférée. Une bulle bleue se posa doucement sur le front du bébé Jonas. Il rêvait qu'il était un tout petit oiseau blotti dans un nid très chaud. Amélia et Flouf regardèrent les bulles de rêve flotter, scintiller sous la lumière des étoiles. À chaque bulle, un grand soupir de contentement s'élevait des maisons du village, suivi d'un silence profond et paisible. Les enfants s'endormaient enfin. Une fois tous les rêves douillets distribués, Flouf s'allongea dans l'herbe fraîche. Il ressemblait maintenant à une grosse montagne de coton, prête pour un long sommeil. Amélia s'assit à côté de lui, le dos appuyé contre sa laine chaude. La nuit était calme, le ciel était noir et magnifique,
parsemé d'étoiles qui brillaient comme de petites lucioles. La petite cloche de Flouf ne sonnait plus. Elle attendait sagement le lendemain. Amélia ferma les yeux. Elle n'avait pas besoin d'un rêve douillet, car elle savait qu'elle avait fait quelque chose de très gentil ce soir. La gentillesse, c'est comme une couverture extra chaude pour l'âme. Flouf souffla un petit souffle chaud. Amélia sourit, se sentant en sécurité et aimée. « Bonne nuit, Flouf, mon gentil mouton rêveur !» murmura Amélia. Et au son de ce doux murmure, la bergère et le mouton s'endormirent ensemble sous les étoiles, attendant le prochain matin plein de soleil et de nouvelles aventures.